Pakéling Nyepi ring Bali katureksain prasida ngedautin manah wisatawan rauh ka Bali. Rikalaning pamargin tapa brata panyepian, wisatawan dura negara sané wénten ring Bali prasida ngrasayang kawéntenan palemahan sané sepi saha ening. Rikalaning Nyepi, Bali sané kasub pinaka Pulo Seribu Pura majanten kawéntenan ipun hening. Rikalaning Nyepi, krama Hindu Bali nénten ngamargiang swagina. Pakéling rahina Nyepi ring Bali setata ngedautin manah wisatawan, pamekas wisatawan dura negara. Pangurati pariwisata Nyoman Arjawa maosang, satunggil warsa pakéling Nyepi sayan ngedautin manah wisatawan. Krama Bali ngamargiang catur brata panyepian pamekas amati geni, amati karya, amati lelanguan miwah amati lelungan. Yadiastun wisatawan nénten prasida malelungan, nanging wisatawan prasida ngrasayang kahanan sané hening. Angga hotél wiadin vila majanten taler sampun nguningayang ring wisatawan ngenénin indik geguat ring pamargin rahina panyepian. Kalau Nyepi itu udah dari tahun, setiap tahun, dari tahun ke tahun udah pasti itu sasih kesanga kalau di Balinya. Itu dalam area Nyepi itu yang konotasi kalau agama Hindu itu ada brata penyepian. Itu yang brata penyepian itu amati geni, amati karya, amati lelungan, amati lelanguan. Nah, di mana keempat brata itu kalau bisa mesti dilakukan oleh masyarakat Bali yang beragama Hindu, di mana harus bijak juga pada umat Hindu memberikan suri teladan, memberikan contoh kepada lintas agama, kepada teman-teman di luar agama Hindu, biar kita itu bijak, disiplin, dan tertib, aman, mengamankan segala sesuatu yang terjadi di masyarakat. Dari perilaku, dari kegiatan-kegiatan aktivitas kita pada hari Nyepi itu tanpa aktivitas ataupun memang benar-benar dengan melakukan brata penyepian, nah, itu akan menjadikan tamu mancanegara itu memberi penilaian terhadap umat Hindu gimana perayaan hari Nyepi, walaupun mereka tidak bisa keluar dari hotel ataupun tempat mereka menginap, tetapi minimal mereka merasakan denyut nadinya atau sesaat di Bali itu mati suri dari berbagai macam aktivitas. Geguat sané kamedalang hotél wiadin vila kaaptiang mangda sayuwakti kamargiang, mawinan nénten wénten sané kantos ngletehin pamargin catur brata panyepian. Agung Ria miwah Indrawan.